See, me I no go wait for somebody to do something for me. Ya chana. N chana jiŋli. Jiŋdini. N la jiŋli magaribi ni. N ŋɔ saa. N ŋɔ saa. Time. Time 4 o'clock gbarai. N bɔri ni a link ma up. Hmm? N chaŋ ti saha Gas. Ka daa lahi zuɣu ka a kana kpɛ ŋɔ ni a ti puhi jiŋli ka tom bi kpɛ jiŋli maa ni ka za sambani maa ni puhiri jiŋli. Ok, di ka taali ni sɔŋ amaa ni yɛli yini. Huda, binshɛɣu kam eh, ma ni tooi niŋ ni yurilim zuɣu. Ha, nyama ku yɛli ma binshɛɣu kam ma yɛn niŋ mi. O ku dala koko ba tima zaŋ chaŋ tiŋkpaŋ din nyɛ yuli. Na ka ŋun yɛn nyu koko ka ku kpa koko n-dii mirigi niŋ. Ai di yɛla. Ka ku kabili zaa mi. Ka bɛ zaŋ o chaŋ TTA, di kula TTA gbaŋ n-ti niŋ operation maa 15. Ma, Na, ka yaa yina. N be n gilila nyaŋ ŋɔ. Nɛkɛ, zuŋɔ dabisi bɔ? Ma, zuŋɔ, di ŋɔ zuŋɔ Wednesday o. Zuŋɔ Wednesday, wula bo bo. Wednesday, Wednesday. Shit. Wula, bo mo N tɛha zuŋɔ Friday. Di nyɛ zuŋɔ a bi zumda, a bi puhiri jiŋli. A na ʒini chaŋ jiramisa jiŋli. So di nyɛ Friday, bɔ a yɛn niŋ Friday? M ma ka nyin daa yɛn niŋ puhim jiŋli, so m bɔri n zahim la zahim, m bihim zahim zahim li ka zuŋɔ nyɛla zumba. So n deen chaŋ a jiŋli ni. Nyun ʒiya yɛli ma shɛm. Chami na ʒini. N chani jiŋli na ni maa. To buta bɛ duu, chani ti kpuɣi vita maa ka chani ti puhi jiŋli. Amaa ka zuŋɔ a zumba. Ma ma ka kɔŋko ka bɛ puhira. A ʒiya maa m be yiŋɔ maa a na mi puhi. A na mi puhi. M beni m puhi na. M beni na ka ka alaafee m bala. Shee ku karim ba o zuɣu. Ya maa ka a yɛli maa. Ka nyini, nyini. Bo. Ma nyɛ. Dɔɣita paɣa maa maŋa. Noo ka nya. No, a mi ni doli nya no ka nyama ka nya. Na nya labisi ka nya. No tapa. Ŋun ʒiya chani shɛm. Di ŋɔ a bi daari o mi. Zaŋ ya chaŋ. No, no, no. Ti no. No. Ku jɛm chani gigigigigigi. A nya a je jiŋli puhibu. Binshɛɣu nyin je. Yi bi yɛli. Bachangwana. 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 Doma. Ni daŋ maa di ku yoora tiri ayi Alhaji. Alfaama. Wula. Kola ka a zaŋ a nuu niŋ ka binshɛɣu kpɛba ka a bi yɛli ma ka chɛ ka n gba zaŋ n nuu niŋda. Bugas, taa zuɣu ka ti chaŋ nimaani. No, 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 no. Lamari bi viɛla. Naawuni zuɣu. Biɛhigu. Binshɛɣu kam, tulim kam din yɛn yina ni nyini n-tu ni di niŋ ka m ma ni. Man bela mi chaŋ ni. Ka bɔzuɣu ka m miya maa? Bɔzuɣu ka m miya maa? Ni miya di use. N yi a mi o, man ni di kana ni ti niŋ binshɛɣu, m ba din kan kaani ti niŋ maa. Fiila kan kaani nti ti bee ka lala. Amaa bɛ biɛri shɛm pain shɛli din yɛn yina din kam zaa nyini tu ni di niŋ. Nyini ni di ku niŋ ka di kpɛba maa, a di yɛn yɛli ma a mi bukaasi ti kuli ma. N ku yɛli a ti kuli ma, a gba ni niŋ ma, maa n-nyɛ binshɛɣu din yina nimaani. A ka din kaani hali ka o ti ka ti ka ti ka ti maa. O shi ku mi ti marafa ŋɔ, wula ka ti bɛri? Naɣ zuɣu, a nya ma mini a zɔriba maa di ku gbaai. Because di ku tooi niŋ ka shɛli binshɛɣu ku niŋ shee di niŋ gba zaa. Di yɛn nyɛla ti zɔriba di ku gbaai Naawuni zuɣu. N ni pun ʒimi chani nimaani. O yi shii di tali ka a yɛri shɛm. Ai, Alhaji. Ok, di saɣiya. A ni lahi yɛn chaŋ nimaani, nyin cham a ko nti bɔ a fiila di o. A ni kuli yɛn chaŋ, nyin cham a ko. Alhaji. Yaa a ni lahi yɛn chaŋ, nyin cham a ko. Shɔŋ. Aba, Next Door Ghana Limited n bɔŋɔ. Next Door Ghana Limited ti nyɛla ban kɔhiri computer, air conditions, office furnitures n yɛrila office ni kuɣusi, mobile phones gba, printer nima n lan kɔhiri di toner cartridges. A yi kana Next Door Ghana Limited ti da bini, a nyɛla ŋun yi nya 25% discount. Chana ŋɔ maa a yi doli li kana ti da binshɛɣu Next Door ka n yɛri maa. Next Door Ghana Limited din be Ashibti pali daa ŋɔ zuɣu, TTH, a yi paana Last Hotel, a nudirigu a ni nya jiranbiisa ni zaya ka bɛ sabi Mega Plaza pa di zuɣu. A yi bɔri Next Door Ghana Limited namba, di nyɛla 024 200 6076. Kpaŋ maa maŋ ka a kana ti da bini Next Door Ghana Limited. A nya a pala ŋun yɛn doli tim. Huda. Huda. Girls ya. Ŋun girls tooi gɔra Sadiya. Oh Sadiya. N zo m-bala. Naa zuɣu m mini o kuli bela fɔŋ yini. To pumpɔŋɔ a Huda. Sai ka mi bɔ na sɔŋ. M bɔ ni a link ma up. N zaŋ ti Sadiya. Oh, Huda. Che dima Naawuni zuɣu n nya nini mooya pam ka yaa. Oh God. Because ka daa laa zuɣu ka a kana kpɛ ŋɔ ni a ti puhi jiŋli ka tom bi kpɛ jiŋli maa ni ka za sambani maa ni puhiri jiŋli. Ehe, aba na sani. Chika, let me tell you something. For my phone, I oh. Yawa, zanima. Anye. Chika, yeah, reason why I puhi jiŋli maa sambani maa ni maa. N friend so bela nyaanŋ ŋɔ ka n kana o sani. So ti mi bɔra fast fast, so ka n puhi jiŋli maa sambani maa ka laa zuɣu aba. Ehe. Ŋɔya. A nya Saadia maa, o life noli tuli pam. Nimmoo ka n yɛri o life noli di tuli pam. Nyama nyini m-pahiri dabba ata. Nyini ku pahiri dabba ata ban kana ni n-leki Saadia. Naanzuɣu ya ŋɔ yɛla Huda shɛhi ku sɔŋ domin shee bia maa oi. Ok, di ka taali ni sɔŋ amaa ni yɛli yini. Huda! Huda, a yɛli ni n gulila alizumba dali, ni a di yɛtɔɣ shɛlikam zaa din beni ni a chɛ ka m baŋ li. Amaa a ni daa lahi yɛli zalikpan shɛli beni maa, tɔ amaa di ka muɣisigu shɛli. Hal di yi ʒimi, di yi kul ʒiya, ŋun zaŋmi liiga n-zaŋ chaŋ ti yili jɛŋgbini. A yi yɛli ma ni n zaŋmi liiga n-zaŋ yɛli jɛŋgbini, Saadia yoori ŋɔ zuɣu ni niŋ ni niŋ. A mi ka yɛli ma ni ni hali n zaŋmi namda zaŋ chaŋ ti piri jɛma ni niŋ li ka di nyɛ Saadia yurilim zuɣu. Mani, O Saadia! O Saadia! Saadia! O! Na wula. Sasa alaafee. Ma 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 tim ma o daa chɛmi ka ti chaŋ ti n chaŋ ti da puli ka n chaŋ ti kpɛ puli ŋɔ daba yɛltɔɣa ni. Ka polo ŋun gba lan be tooni maa ka o ku lan mali ma n-ku dɔɔjiri ginda. N-kpɛri kpe n-kpe kpe n-kpe kpe n-ku mali ba gabiri ginda ka m mali ni di tu ni n ku dol o ni n dol o nyari kpaashee. Ya polo la n-wahi maa. N wahi di ka yuli tiŋ ka ki dari polo maa laa ka m bahi ŋɔ. La ti faŋ maa ni, ti faŋ maa ni nyaansi zuɣusaa maa ha, a yi yaɣi tiŋ shɛli. Nangbaɣu sunsuuni maa. Ŋun san ka a dari dom nangbaɣu polo kɔhi nim maa zaa n miri o. Wula m-be kpiigi na? M bi mi o yuli ŋɔ, ŋun be tooni maa gba m bi mi o yuli. Man kul mi o ni be shɛli la, m mi la tiŋ maa ni. Amaa mi bɛ ni yi niŋ ka nambanima maa paya ka yi boli ka bɛ So ka ŋun daa bol o ka min o di fiila maa. Ka o pun deei laɣiri bee? Laɣiri maa be o sani. Mari zuɣu ka m mali n dol o ni shee. Yi deei gbana bee bi deei gbana? Yi tira bi deei. Ka yin bi deei gbana ka yɔri laɣiri? Eh? Ba shɛli shɛli a yo a ni yo laɣiri maa ka bɛ naan zaŋ gbana ti a ka a yo ka o Maa naan yoya. Ni yo laɣiri maa ka o yɛn sain mi bɛ yɛn chaŋ ti sain nayili gbana ka ŋun saini ka bia ka bɛ laɣiri n ku nyɛli di zuɣu n bɔri ni n ku chaŋ bɛ ni ku o yɛn ni chaŋ ni o ti ni n chaŋ. A naa ma bo? N ma. Ba shiri ka a yaa ŋma maa bee? N naa ba. Maa mini a ŋmari shiri. Masa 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 yɛmaŋ ni dimbɔŋɔ ŋuna yɛmaŋ yɛra ka ʒiri. Din nyɛ polo yɛtɔɣa zuɣu doo m mi poli kɔhinim ya ŋɔ. Ɛhɛn. Chama. Maa naa ma. Ɛɛn ma. A ma o chama. Ka zuŋɔ ka neen chaŋ o o yɛn niŋ gbaami saha chaŋ ni yɛn ku gbaai saha shɛli ka m lan chaŋ ni yɛn ku nyɛ saha. Ka bɔnda ka n yɛn chaŋ? Ni yɛn chaŋ ni yɛla. O chaŋ. Lihi ka nyaa ŋuli ŋuli di ŋuli bara. Tɔ. Chama. Ni nyaa ma maa ŋɔ a ni chaɣ a chaŋ. N yaa ku da spana pumpɔŋɔ nɔ ka kala kala m-boli je. Ye yi su head maa, yi booya petrol maa m-paɣili n-kanna. Ti niŋdiya Maraba Bab J Ventures. Ti mini biɛri nyɛla ban ba daansi ka ti dealiri phones kpa tuɣa zaaha. A yi zaŋ satali ŋɔ yuli kana shop maa na, a nyɛla ŋun mali din gahindili di zuɣu. Ti nyɛla ban niŋdi yihiri nɛma biɛla ka a bɔra pam n-zaŋdi tiri niriba ban be Tamale ŋɔ ni di tiŋkpaŋ tuɣa tuɣa zaaha. A yi bɔri ti nyin boli n satali ŋɔ din nyɛ 0550 72 3774. A yi boli li ti mina pɔha ni yooi taba. Madam, madam. Oh, madam. Yɛrɛ kana yi wari nan daba ye ka o. Madam, dan wa shi ma. Oh, madam paɣa. Ya niŋ daba ayi ka n kpɛra yino ŋɔ. Na alaafee bɛni. To na na. Alaafee ka n kara maa. Mama n wuhira ni a bia maa Tuma maa bukas. N malila lahabali tulli ni n kana ti yɛra. Di bi muɣisi ma pam ka n yɛn bi yɛra li. Dini n-tahi ma na maa. Ma, ma man ku tooi di li. Wula zuɣu ka. Nyam ʒiɛri maa ni puuni, nyama, nyama. Ʒiɛri dini? Ban, ai, a be ʒiɛri maa. Kasi moli ka zaŋ niŋ. Bɔhi din niŋ. A ni zaŋ binshɛɣu duɣili maa, ma. Bɔhi n zaŋ duɣi ka kasi moli ka zaŋ. N taɣi ma shinkaafa. N taɣi shinkaafa, shinkaafa baa ka n yɛn taɣi shinkaafa. A mi a nya ka so be kpe ka n zaŋ so to ka a ti zaŋ kpe. Zaŋ maa ni kaman din feela. A bi nya ni din feela a? N nyɛla sali ka a zaŋ ka n di bu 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 bumbu m-bala. A bi ti jima bo. Madam. Bi ŋɔ ya, bi ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ. Laa ka bi be. Bi ŋɔ ŋuna a ku yɛn doli zaŋ ni chaŋ. Madam. O yɛn ni o ku ti be manati. Manati. Mana mana. To ka ni bi diri ŋɔ maa di bahi yoli ŋma ʒili. Bebo. Gamiya. Zamba kpe. Zamba kpe. Ka bi ti a bi ti ba bindirigu boo. Amana kana na shinkafa maa ta. Eh? Wannan shinkafa maa ta. Oi. N ta to shima polo de ba shi yo. Jufero. Oh, tama da wona. Wai. Ashe tama ba ma ba ji fiara la. Uwa. Madam karama ki ko diri yo. La yo. Na na baraka no yo. Oi. De ka bi ma. Tebo wa ko kana. Bi je bi dira. La ka. Alo ka ka ta sim. La ko do won ni bi ko di. A ko do won ni bi ko di. La ka do won ma yi wo. Sa bi bi di. Sa ko bi di. Sa ka shinkafa. Sa sa ka shinkafa. Shinkafa wa ba di ma. Ma to je ka n chwe won. No no ta wa. Ta ta ma shinkafa. Ma ku to ti mo wa. Aga mo wa. Ba ma bi ni shinkafa ma kpam kpam ma. Ni ka ba lafiya. Sa kan ban fried rice, jollof rice. La ni mo ka ban ko ba. Oi, kana ku gwanin ka nan to. Kan ba he wi kan yen no. Ko ni ko za se di ka di eje no. Eh, na ni mo ka te no. To kan yiru kan wura ka yin. Mana wuni. O nan di. O nan di. O nan di. O nan di. O za su ma. O nan di. Oi. O yi la chop money ka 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 ka. La ka ko non da. Da. Ai. Kana na wasa wasa ni ko di. Ka mo ansa ni ko di. Be ni ba yi ma za. Ni ko di. Ba bo la shinkafa. Ha shinkafa wa gba bi je da gba ma. Shinkafa tare ka ba. Sa kam shinkafa shinkafa shinkafa. Ha shinkafa gba ni bi bondi la bin sha ruby rice be bumbu. Perfume rice. Perfume perfume. Den ka ko ba. Uwa. Tunda ne bi ha. Tra ni sa kuroji. She yun na. Ma ba nye ya o. Ba nye ka bi bi no she. Madam, ka ba no no. Ba le ba be kuwa. No. No. What? Haram ma ke kun tiri mo. Na wi. La yo. Muku. Ni se ka. Mi tlan sa se ni bu no. Ko sa ko ma ba dem ne. Ni wa ni se ka. Ha mi ti ma kila. Kila mo. Eh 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 eh. Eh, din soro. Bon mo kan kana. Ai master. Aya ne eh tumani bukas no la bumbo bumbo. Bukas. Bogo. Mani za ya to ana ka ba ma ni bono. Mu ya ma ne no ba. Man ka ni bolo. Ni za tumani ya to ana. Ka te ba ma. Mbirim mbira mi rin tahi mana niriba maa. Mbirim mi pam ka mbirim gba. A bi chɛ ni kana ti ya shɛm maa. Maa bi ya shɛm. kam na ka bindirigu ŋɔ yina ka a deei di. Eh, dinsuɣulo, yɛli taali, chaŋ kuli. Eh, ni kuli di nyɛ shɛli ka ni ti ni ko ni kɔra. Yɛli taali. Ma di kuli ni ka a tooi bindirigu ka bi zaɣisi. Nyin boli ma. Ŋumiya. To, laɣim bɛ. To. Din ŋuna pɔn yi nima. Na. N pooya. To. Din ŋuna di nyɛ binshɛɣu kam. To. Bia ŋɔ ni kuma. Bindirigu lan kani ka o dila di zaa. Nyɛma aba! A ni di di zuɣu a ni doli la bindirigu lan kani ka n du ka n di wahala du bindirigu naai ka nyin a ni di di ma shinkaafa ka a doya boo a mi ni di shinkaafa maa ka ti nya. Hey!